Entonces, en la primera, dices, I would have not noticed it. No lo hubiera notado. I would have not noticed that you are a Latino speaker. Or, I could have not known about it. No hubiera podido saberlo. No, ese es muy común, ¿no? I could have not known about it. Yeah, you sound more like a British person. I could have not known that you actually, por ejemplo, aquí podríamos utilizar el I could have not known that you live in a Spanish speaking, which is very flattering, by the way. Thank you. Es como muy flattering. Oh, great. O sea, si tú dices eso, es que me estás dando un cumplido. Flattering. It's very nice to me to hear that. Bueno, I would have not noticed that, or I could have not known that you live in a Spanish-speaking country. Okay, thank you for the tips. Ya llegó una más. Ya llegó Nairobi, ¿verdad? ¿Quién llegó, Nairobi? Yes, I'm here. You're here. Uy, bueno. A ver. El tema de hoy es, de hecho, o sea, es de lo que vamos a hablar de las preposiciones del tiempo, güey. But les voy a dar la respuesta en español y en inglés para que quede muy claro. ¿Vale? Vale. ¿Cómo hay preposiciones in, on, at, que son las que vamos a ver hoy? Hay muchas preposiciones de otro tipo, pero nos vamos a concentrar en las de tiempo. Ahora, todos quieren saber cuándo utilizar in, on, at. You won't like the answer. Let me tell you that straight away. No les va a gustar la respuesta. Yo voy a intentar darles las pautas, ejemplos, pero aún así no les voy a dar una respuesta clara. ¿Por qué? Porque las prepositions en español, en inglés, vamos a intentar comprenderlas cuando se usa una u otra. Pero primero, tratar de traducir de nuestra lengua al inglés, tratar de traducir es el primer error que no debemos hacer. Segundo, querer comprender el por qué. Esto es un fenómeno natural del cerebro. El cerebro quiere entender por qué y tener razones claras. Bueno, para entender las preposiciones, to understand prepositions, pensar así está mal. No podemos conocer las razones, porque a veces ni siquiera tienen sentido esas razones, son así y punto. Entonces, voy a intentar explicarles, pero la respuesta es, van a poder comprender en la lógica del cerebro. Yo utilizo in, por esto y otro, y todo claro. No necesariamente, porque siempre hay excepciones. Ahora, sí les voy a decir, para que lo aprendan, para que se lo lleven con ustedes, ¿cuál es la mejor forma de aprender preposiciones? What is the best way to remember what to use in terms of preposition? Hay una cosa en inglés, y lo voy a escribir, y esto es lo más cercano a las reglas. Collocations. ¿Qué son las collocations? Son los patrones en los que las palabras se juntan. ¿Qué quiero decir? Yo les voy a dar un acercamiento a comprender in, on, at. Se los voy a dar. Pero ya para su vida y para cuando vean películas en inglés, escuchen inglés o hablen con un inglés nativo, lo mejor es notar las colocaciones. La colocación, collocations are words that normally go together. O sea,
vamos escuchando y hablamos, vemos películas, hablamos con un inglés nativo y escuchamos que siempre dicen in the morning, in the afternoon, in the summer, o sea, in the summer. Esa se llama colocación. Nosotros escuchamos, aprendemos y hacemos un patrón. Bueno, si ya escuché que en la película de Will Smith dijo in the morning, si ya hablé con un inglés hablante y me dijo in the afternoon, y ya leí una revista de Justin Bieber que decía el artículo in the evening, seguramente cuando hable de los tiempos del día, vamos a utilizar in. Y esa es la clave de las preposiciones. Querer entender perfectamente, perfectly why, por qué, o sea, entenderlo como va a haber excepciones, nos va a frustrar. Yo les voy a dar el acercamiento, pero aún así, aunque les voy a dar una especie como de posibles reglas, no va a aplicar el 100% de las veces, because there are exceptions. Entonces, querer comprender todo y por qué solo los va a frustrar y no va a permitir que utilicen bien las preposiciones. Entonces, la mejor forma de aprender preposiciones es en un contexto, en una idea y nuestro cerebro hacer patrones. Es decir, si Will Smith dijo in the morning y si mi magazine dice in the morning, bueno, va a ser in the morning. Ahora, esto es la realidad. Esa es la realidad y esto lo hablan los libros, los sistemas de educación. No hay vuelta atrás. La mejor manera de aprender preposiciones es en un contexto, en una frase y establecer patrones. Pero vamos a intentar aprender. Bueno, let's carry on. Entonces, prepositions, definition. Preposition, vamos a leer esa parte. A ver, léemela, Eric. Prepositions definition. Preposition is a word which is used before a noun, phrase, or a pronoun, connecting it to another word. Muy bien. That is the definition of a preposition. So preposition is a word, which tu palabra word, no dijiste todo perfecto, menos word, porque la D la hiciste un poquito fuerte. Word. Repetimos los dos. Word. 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 Ahora sí. Perfecto. Word. Which is used before a noun phrase, or a pronoun, connecting it to another. Bueno, ahí tenemos la definición de preposición. Léeme tipos de preposiciones, Nairobi. Go for it. Kinds of prepositions. Kind of prepositions. Sample prepositions. Prepositions. Prepositions, Eh, which consist, okay, repetimos. prepositions, Thank you. which consist only one word. Example, in, on, at, with, against, compound prepositions. Prepositions which consist of two or more words. Example, instead, instead of, in the middle of, by the side of, etc. Muy bien. Bueno, entonces, ¿qué tenemos? Hay dos tipos de preposiciones. Las simples, hoy vamos a hablar de las simples, pero hay unas más complejas que tienen dos o más palabras. Instead of, in the middle of, by the side of it. Esas son para analizarse en otra ocasión. Hoy nos vamos a concentrar en las simples, que solo son de una palabra. Y nos vamos a concentrar solo en las preposiciones de tiempo. Bueno, tiempo y lugar, pero me voy a concentrar más en tiempo porque una clase, una hora no me da para dar tiempo y lugar. I told you already that the best way to remember prepositions and how to use them is remembering them in a phrase and establishing patterns. Even though I'm going to try to get you closer to the understanding of in, on, and at, and I can talk about it for years, for hours, we're going to follow what I told you. And believe me, it's the best way
Remembering in, on, at, in a phrase. No as separate words. No thinking. Okay, in, I'm gonna use it when I'm talking about closed edges, which is true. Pero eso solo fue una ahorita que les hablé más de esto, lo que les diga de los posibles patrones es solo un acercamiento, pero ese acercamiento no es la realidad al 100%. Por eso mejor recordar las preposiciones en contexto, con palabras al lado. Muy bien. For this purpose, antes de intentarles explicar, vamos a repetir entonces lo que estoy diciendo. Preposiciones de tiempo y del lugar, pero vamos con todas las de tiempo. Eric, repíteme estas, por favor. In the morning, in the afternoon, in the summer, in 1980, 80. 80, Mm-hmm. in 90s, 1900s, we say 1900s. in 19s, 90s, 19, 19, decimos el 19 solo, 1900s. 1900s. Perfect. In the 17th century. Century. ¿Qué century? What does that mean? 100 years. Yeah. Very. In the Eastern holiday. Holiday. In the next century. Mm-hmm. In the future. Muy bien. In the 10 years time. In the 10 years time, meaning the following 10 years. Okay? I won't give you explanations now. I'm just going to correct your pronunciation. Then we're going to go for explanations. So don't worry, they're coming. Next, Nairobi's repeat. Next, in, on. On Monday, on Saturday, on June 3rd, on 1st October 2013, Mm-hmm. on Christmas Day, on my birthday, on Tuesday evening, on time, on a winter evening, on a warm day. Very good. Next one, at, Eric. At 9 a.m., at 8 o'clock, at 6 p.m., at night, at noon, midday, at Easter, at Christmas, at dinner time, at dinner, at that moment. Very good. Okay. So we have set phrases. What did I tell you? Best way to remember prepositions is to get them in a sentence. So we have to analyze morning, afternoon, morning, afternoon. Very probably, if we want to say en la noche, va a ser con in the evening. Pero también les dije que traducir es el primer error. En la noche, in the evening. Bueno, ahí evitamos esto, porque nuestras preposiciones en español son diferentes. Ahora, ¿qué les dije? Collocations. Collocation is a pattern of words together. Morning, afternoon, in, very much likely it will be in the evening. Monday, Saturday, on, very much likely I will say on Thursday. At 9, at 8, at 6. Very much likely if I have to say in English a las 5 de la tarde, I'm going to say a 5 p.m. Voy a decir at 5 p.m. Entonces nos estamos dando cuenta del patrón. Y así, this is the best way of remembering in, on, and at. That's it. I know you don't like it. I know you'd like to have a rule. I'll give you some rules, some guidelines. But because they don't apply 100%, it's not the best way. So we have to read, pronounce, practice, eat, sleep in English.
Now, I'm going to give you guidelines. Luego vamos a saludar. In, on, and at. Most likely, which means not 100% of the times, in, on, at, depending on how general or specific is, right? Centuries, the 1800s. Decades, the 80s. General, the biggest unit we can use. So we use in the 1800s, in the 80s, in 1970, 1981. So we kind of, again, not at 100% think of it. Les dije, recuerden, cada vez que esté hablando una cosa, recuerden lo primero que les dije. Tratar de entender nos puede llevar a frustrarnos porque empezamos a filosofar, philosophizing, thinking over what is real. Pero les voy a dar un acercamiento. Entonces, podemos entender, we can understand that centuries, which is 100 years, so within, inside the in, there are centuries, there are different units. In a century, which is 100 years, a unit, let's call it that way, we have inside decades. Inside decades, we have years. Inside years, yet we still have months. Inside weeks, we have days. So those units talking about something more general, right? We most likely will use in because it's bigger. Now, as we get more specific on it, we start using on May 7th, 1964. Ahora, les estoy dando un acercamiento. Pero ¿a qué me refería cuando dije que la peor forma de recordar preposiciones es queriéndole entender? Aquí, de lo más general a lo más particular, mientras más general sea, va a ser con en. Pero ustedes me pueden decir, pero es que May 7th, 1964, dentro de esa fecha hay segundos, ¿no? O hay momentos, aquí es entonces cuando viene el student that is frustrated. I'm frustrated because I'm used to have a reason for everything. And that's normal. The brain logically works that way. We want to know black or white, yes or no, because of that or not because of that. But in reality, things don't work like that, specifically with prepositions. But we get closer by understanding it this way. On May 7th, 1964, days in particular, what day? My birthday. On weekend. So weekend is the Friday, Saturday, Sunday, the weekend, on weekends. As we get more, but not more, very specific, we use at 7 a.m., at 12 o'clock, at 5. If we compare this centuries, 100 years, to one specific time, we went from general all the way down to very specific. Is that true or not? ¿Sí o no? Sí. Pero no debemos de confiar completamente en esto, porque cuando veamos las excepciones, pues entonces vamos a frustrarnos. Y porque queremos darle razón a todo. Muy bien, very good. Ahora, cada uno, este ejercicio lo hice hace unos días, cada uno me va a dar un ejemplo, ¿vale? O sea, yo les voy a dar mi ejemplo. Le pueden agregar palabras y razones if you want. If you don't want, that's okay. Si no quieren, pues no. Pero que me lo hagan con lo mínimo. Y me lo cambian lo de aquí. In the 1900s, my grandfather was born. He was born on January the 5th. Dije que los 900, ¿verdad? On January the 5th,
1912. At 4 p.m. in the afternoon. Well, 4 p.m. No hay necesidad de decir in the afternoon. ¿Vale? Ya, o sea, nada más quiero que me hagan un ejemplo. Yo les di información de mi abuelo. Ustedes pueden inventarla o solamente practicarme, pero no quiero que me lean las mismas. Quiero que analicen diferentes años, décadas, ¿vale? ¿Quién quiere comenzar? Ladies first. Vamos con Yes. Yes. In 1989, on June 25th, 25th. at 11 o'clock, Yeah. I was born. Very good. Perfect. Muy, muy bien. Very good. Let's go with Eric. In the 8th decade, I was born. In the 80s. 8th 80s. Decade. Te falta una pronunciación al final. In the 80s. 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 Ajá. Otra vez. In the 80s decade, I was born. On October 25th 25th. 25th in 1957, my mother was born. On or in? What is on what? Repeat about your mother. On October 25th 25th in 1957. Right, very good. My mother was born. Very good. Next. I was born at 10 p.m. At 10 p.m. Very good. Okay. O sea que tu mamá nació el 25 y tú también eres del 25, ¿verdad, Nairois? ¿Sí? Yes. Yeah. Just different months. Cuando pronuncian 25, 25th. Repetimos. 25th. Ok. Bueno, ahí está. Ahora regresamos acá. Les di un acercamiento con eso, ya más o menos. Pero aquí, a lo mejor no en todas, cumple ese patrón. Bueno, in the morning. ¿Por qué in the morning? Si de hecho es una unidad específica dentro de un día utilizamos in the morning y no at the morning. ¿Ven por qué no debemos completely rely on it? Hay otras explicaciones, pero esto se llama collocations. In the morning, in the afternoon. Bueno, ahora, Nairobis. Mézclame la oración. Lo mismo que hiciste, but afterwards you're going to use the collocation. Collocation meaning pattern of words together. You're going to use one example using properly, but then saying in the morning, in the afternoon, or in the evening. Go. Okay. In July 25th. On July. Ya me fuiste específico. On. Otra vez. Sorry. I said in because here in the after years says months. Well, so explain that again to me. Okay. I say in July because. Okay, yeah. But right after you said one date, one specific date. Okay. Ahora, Now I cuidado got it. aquí, Yeah. Cuidado. Sí, tienes razón, pero también depende la gramática. A ver, si hay una coma, ahí sí, porque puedes decir, in July, actually, on July the 5th. Así me entiendes. Okay. Hubo una coma y hubo una separación.
Claro, Okay. entiendo. Ahora, más o menos claro, ¿no? A ver, otra vez. Okay, in July, especially in July Ah, 17th, no? on. On July 17th, mm, in the morning, I Perfect. was at the store. At the store. Muy bien. Muy bien. Exacto. El año, todo perfecto. Entonces, ¿qué estamos haciendo? Mezclando la lógica de las preposiciones, que no es 100% accurate, no es 100% clarificante, ¿cómo se dice? Clarifying, clarificante, ¿no? No es 100%, pero lo mezclamos con las collocations, con los patrones que tienen las preposiciones. Y ahí sí, most likely we won't make mistakes anymore. Y bueno, de preposiciones son 5 clases seguidas. Hay que ver muchos ejemplos. Bueno, very good. Same for Eric Barbosa. So, you're gonna use one example of yours, any example you want, but then using in the morning, in the afternoon, or in the evening. Go. On July of the last year, I arrived here. No? On, no, porque me dijiste on July the last year. No fuiste tan específico con la fecha. You were not as specific with the exact date. So you say in July. Okay, so I'm gonna say on July, um, uh, on July 15th, Perfect. 2019, Brilliant. um, I arrived here in Spain at 9 a.m. Very good. Very good. Y fíjense qué tan importantes son las preposiciones que de hecho me utilizaron otra, ¿no? Y dijo, I arrived in Spain, I arrived to Spain. O sea, las mismas preposiciones, pero hablando del lugar, también es otro tema. Hoy nada más hablamos con el tiempo. Very good. Ok. Collocations. Bueno, ahora. Las preposiciones, right? El objeto de una preposición, object of a preposition. Este es un ejemplo de preposición como las que vimos de tiempo, with, pride. El objeto de la preposición, with utmost. Esta es una cosa que se llama modifier. Esto es otra clase, algo que le da intensidad. En este caso le da, modifica dando intensidad al pride. Object of preposition. Bueno. Ahora, vamos a ver, bueno, ya vimos más o menos los verbos, las preposiciones de tiempo y lugar. Antes de ir a eso, vamos a de tiempo. Vamos a ver las de lugar. Antes de irnos a el siguiente punto, que es verbs and prepositions. Bueno. Place. Cada uno me lee una de las columnas. Go. Ladies first. In England, in Chinatown, in a building, in a car, in a taxi, in a boat, in a helicopter, in a traffic jam, in a Times Square, in an article. In Times Square, in an article. In the article. In the article. Next one. The article. On a bus, on a plane, on a horse, on the phone, on the internet, On the phone. on the phone, on the phone, on the internet, on the television, on the floor, on the page, on the menu, on the menu, on the Oxford Street. On Oxford, no me pongas ahí el the, porque no va. On Oxford Street. On Oxford Street. Very good.
Next one, Nairobi's. At 635 State Street, at the bus stop, No me at mandes the aquí. A ver, repítame esto. 635 State Street. Casi te doy 9.1. El tema es que a veces cambiamos aquí. At 725, como que hablamos como cubano. Eso se llama mambo en English. Se llama mambo. Mejor, si no podemos imitar el acento americano, entonces lo que hacemos es decir nuestras T's y pronunciarlo at 675 State Street. A ver otra vez. Okay. Habla como de cubano con la nariz. At 675 State Street. Very good. Mucho mejor. At the bus stop, Bus. at the door, at the top of page, at the someone's house. No me hagas lo mismo que Eric. Nunca dice the. At someone's house. At someone's house. Déjame hacer un paréntesis aquí. Eso les pasa por lo que les había dicho. El español tiene más palabras, el inglés tiene más sonidos. En el español somos adictos a decir, lee los artículos. En inglés reduce at someone's place, at someone's house, not at the someone's house. ¿Ok? Vamos. Okay. At someone's house. At the entrance. At the crossroads. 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 ¿Saben qué es un crossroad? Is that in the street where you can cross the street? You are screen sharing, pero no me ven. No me están viendo ahora. A ver, me pongo mi cámara. Right. Crossroads. There's a road. Crossroads. Two roads cross together. Intersection. Right, good. Okay. At Next. the front, at the back, at the bottom. Very good. At the front, at the back, at the bottom. Collocations. In England, si hubiera en China, en Chinatown. Bueno, Chinatown no es un país, pero sí es un lugar, un barrio. Collocations. Palabras que van juntas. Ahora les voy a dar generalidades. Pero primero, analizamos esto here. In general, same rule. We're going from general all the way to something more specific. More specific in the case of places implies smaller places. The smallest, the biggest unit to the smallest. We say in England. Repetimos. In England. In England. In England. In London. In London. In Chinatown. In Chinatown. England is a country. London is a city. Chinatown is a neighborhood. In general, we can imply England, London, and Chinatown are general or bigger. Why? Because inside of England, there are cities, counties, streets, and more. Inside London, there are the same parks, streets, more. Chinatown, inside Chinatown, there are blah, blah, blah. But again, that is not the best way to learn prepositions. However, it's just a little guideline. More specific. Repetimos, Oxford Street. Oxford Street. We're talking about streets. On the corner. On the corner. The avenues. Avenues. COVID-19. No, no kidding. COVID-19. Oh dear. Oh God. If you don't see me tomorrow, you know. No, I'm gonna tocar madera. Se dice igual en español que en inglés. Very specific. At 734 Oxford Street. Ya dijimos su número. Chicos, ¿qué es esto? Una address. ¿Qué es una address?
calle. No, sí, es una No, dirección. No, es una dirección. Es sí. una dirección, pero ya es una casa. Ya, bueno, ya es un número específico. Ya podemos pensar, we can think of a specific building or a house. Y creo que tú me habías dicho el ejemplo, the store, la tienda, ya es un lugar específico en una calle. Muy bien. Vámonos con el ejemplo, ladies first, same thing. In Mexico, on Reforma Avenue, there is a store called La Divina. Ahí, aquí venden en México en La Divina alcohol. They sell alcohol. A ver, créame tu own phrase, Nairobi's. Sorry, I was answer a call. Can you repeat again what I have to do? What you have to do, same thing. Make your own phrase Okay, going from general to specific if you want, or you can mix them. okay. In English, well, in Spain, on Libertad Street, at house number 13, for example. No decimos en inglés at house, entiendo, y usaste bien la preposición. Nada más, Uh, just to let you know, we don't say at house number, we say at, decimos el número y el número de. at 13 house, okay. Very good. Your turn, tu turno, your turn, Eric. Let me see. In Brazil, on Paulista Avenue Very good. at 2020, you can find Burger King. Brilliant. Perfect. Perfect. I can find Burger King. Muy bien. Bueno, creo que ya nos va quedando claro. Y esto, tómenle un screenshot, tómenle una foto para que más o menos practiquen. Cuando estén en el baño, when you're in the toilet, when you are before going to bed, why not having a read about it? So we understand general and more. Very good. So let's start digging now into verbs and preposition. This is a different topic related to prepositions, but now we start using prepositions in a more sophisticated way. With sophisticated, I mean we start using our prepositions with a verb, with an action, thing that we had seen already. So, what is the pattern? Ya les dije, mejor forma de aprender preposiciones con collocations, patterns of words that go together. Y también aquí sí podemos ser un poquito más específicos de las razones por qué usamos to, for, from. Ahora, para hoy, just for today, y ya después seguimos, let's understand the use of for. So for not 100% of the times, but many of the times implies we do something for somebody. We care for you. I do it for you. I do it for you because I care for you. We do something for, right? That is just an example. Let's go and repeat. Vamos a ir uno por uno. Uno, Nairobis. Uno, Eric. Uno. Go, Nairobis. Admire for. Admire for. Admire for. What does that mean, to admire for? Can you tell me, Nairobis, who do you admire? Who do you admire for? Give me an example. To admire for who? When you want to, I say the definition. When you recognize, well, not really. Give me an example. So my question is, who do you admire for in reality? I feel admired for my mom, for example. Yeah, or you can, yeah, that's correct. You can say as well, I admire for my mom. Say it. Okay. I admire for my mom. Repeat. I admire for. I admire for my mom. Very good. Next one. Apologize for. Eric, tell me
one thing you have or you feel you may have to apologize for with a friend or a relative, something wrong that you would like to apologize for, and repeat the preposition. Uh, um, I had to apologize for a friend of mine when I was stupid with him because I was stressful related to my job, my routine. Were you rude to him? Did you shout at him? Or what Yes, did you do to him? I was rude. You were rude to him. Yeah, so Yeah, you feel like apologizing for your attitude with him. Very yeah. good. Apply for. When I apply for a job, for example, I'd like to apply for the teacher director of, I don't know, if I, for school or for institute, right? Give me an example of applying for Nairobis. I apply for a new job. ¿Qué tiempo utilizaste? I applied. I applied en pasado. Very good. I applied. Esto es otra clase, ¿no? Pero acuérdate. AD. I applied Applied. for a new job. Really? What job? Tell me. I apply for Me enviaste. I applied. ¿Cómo? applied for a cashier Cajera. yeah, for Pero, o sea, example. banks cashier, o sea, como la de las que están en los bancos. Like the one in the supermarket. In the supermarket. Ok, porque, punto. Si quisieran del banco, no se dice cashier assistant, eh, se dice, se dice banker, o sea, Banker. banker. Cuando hablamos de cajeros y de personas que asisten en los bancos, no decimos como cashier, se dice banker, ¿no? Entonces ahí, cajera. Y para cajera de supermercado, ¿cómo es employee? Assistant, your employee. Es que hay una expresión en inglés británico y una que le queda es es que, a ver, en Estados Unidos se dice supermarket cashier, pero les quiero decir la del Reino Unido, supermarket. Cashier, supermarket, counter, cashier, counter, como de counter, ¿no? Counter. Okay. ¿Cuál vamos? Ask for. Ask for. ¿Quién dice ask for? When I arrived here at Spain, I had to ask for a right direction. You had to ask for right directions. Very good. Yeah. Aquí. ¿Cuál puedo decirles antes de que termine la clase? Esta tal vez, ¿conocen esta? Scold for. ¿Saben qué es scolding? To be scolded, to scold. ¿Saben qué es eso? I have no idea. Scolding es como, it's like, so when I'm scolding for something, I was scolding my employees because they just don't like coming early to work. They come late. So I'm the boss and I'm scolding them for their attitude. I'm scolding for their attitude. So they always come late. They're not on time. They don't care. They're lazy. I'm sick of it. So they should be scolded, or I scold them. I scold them for it, for their attitude. Como regañar, ¿no? Pero scolding es como. Okay. Very good. Y search for, vote for, wait for. Bueno, ya no tenemos tiempo de meternos en esto, las preposiciones. Prepositions topic
is vast. ¿Saben qué es vast? V-A-S-T, como la palabra en español, vasto, enorme. La siguiente clase ya voy a meterme más en los verbos, más en estos verbos, todo, pero hay que meterse en el tema de preposiciones. Nada más espero recuerden el tema de que la peor forma de aprender preposiciones es tratar de buscarle razones a todo. ¿Nos acercamos? Sí. ¿Dimos un patrón? Sí. Yeah, in the decade of... Pero para el momento en el que nos estamos recordando la regla, ya no estamos hablando. Entonces, mejor es repetir y repetir collocations. We have to repeat over and over collocation. What is a collocation? Patterns of words. If I talk about decades, I mostly all the time use in the 90s, in the 90s, in the 80s. So I would recommend to you, knowing that, try to practice in the 80s, in the 90s, in the 70s, right? I wanted to give you one little example de por qué no podemos, de cómo a veces las preposiciones, también no olvidé mencionarlo, prepositions can be used, the three of them, but depend, so the three of them are right. Using prepositions, three of them are right. We can use in, on, at with the same phrase, and they may be correct, but they change their meaning. One example for it. Listen, am I at the car? Am I in the car? Am I on the car? The three of them are correct. But the three of them using in or at, they've got a different meaning. So this is another example of how prepositions can be a little complicated and why thinking, why this, why that, it may not be even real for 100% of the cases. If I say in Oxford, in 1500 Oxford Street, that is wrong. But in the case of am I in the car, am I on the car, am I at the car, the three of them are right. They just have a different meaning. And guess what? Bad news, that will happen with a few of them. So if I say, am I at the car, that means the location of the car. Am I at the car, talking about a location, a specific location in a place at the car. Am I in the car, inside the car? We have to think of M as edges. What is edges? ¿Qué son edges? I don't know. Edges. I will be. Can you see my camera? Right? Yes, Yeah. I can see. Edges. This is my plastic glass. Where's my spoon? Well, edges are clear here, limits of it. So something inside here, inside edges. Edges. Edges, E-D-G-E. Okay. Now, yeah, I know what is it. That word. Most likely, I'm going to use in when I'm talking about something with inside edges. Example, Okay. I'm in my room. My room has edges, clear walls dividing my room from other rooms in the house, etc. So edges are clear. I said in. But again, that's just getting closer, just getting close to the idea of it, even though they don't work 100% of the times. ¿Cómo ven, chicos? Es interesante este tema y tiene mucho. Yeah, and complicated. Complicated, pero no nos debe de frustrar, porque ya tenemos, por ejemplo, yo creo que ya voy aprendiendo a utilizar algunas más, ¿no? Sí, Yes. sí, es verdad. Entonces, aprendimos más, pero no hemos llegado al objetivo. Y
ni los C1 van a utilizar los prepositions todo el tiempo correctamente. O sea, es normal, ¿vale? ¿Cómo le hacen los inglés nativos entonces para utilizar sus preposiciones bien? Ellos no le están pensando la razón. Nosotros se las damos. Es una guía. Pero el inglés nativo no piensa en hechos. Sí lo pueden explicar, pero si se ponen a pensar en ello. Entonces, la mejor manera de aprender preposiciones es repitiéndolas en sus collocations, o sea, en patrones, ¿vale? Thank you for Vale. attending the class. Right. I may see you another time. Right? Yeah. Thank you very Yeah. much. See Thank you soon. you. Both of you, bye-bye. Bye. Bye. Here we go.